Malam ini wajib lembur karena si kecil lagi sakit. Nah, aku jadinya buat andalan aku ramuan ini ya. Nah, aku bikinnya di sini 6 siung bawang putih dan juga 2 siung bawang merah, ditambah sedikit jahe. Terus minyak gorengnya aku bikin setengah wadah ini. Nah, tadi itu sempat dia panasnya di 38 ya. Sebelumnya di 36, tapi setelah 1 jam kita cek lagi ternyata dia udah naik ke 38 suhunya. Ya sempat deg-degan sih, ini si kecilnya lagi batuk pilek dan juga sempat napasnya udah mulai cepet ya, jadi aku balurin di semua badannya. Bajunya udah diganti dengan baju lengan panjang, tapi yang sebelumnya kita kasihnya baju yang enggak terlalu tebal ya, karena memang kalau anak demam nggak boleh pakai baju tebal, ingat ya bunda. Dan juga aku nggak kasih selimut, tapi cuman kasih serbet doang. Nah, ini napasnya udah mendingan. Kalau tadi itu napasnya lebih cepat dari sini, udah sempat takut dan sempat mau kepikiran mau bawa ke rumah sakit. Cuman aku masih yakin kalau dia bakal sembuh, jadi aku balurin minyaknya itu berulang kali. Kalau udah meresap baru aku bikin lagi gitu. Nah, ini udah nyenyak banget tidurnya, udah mulai normal dan syukurnya udah nggak panas lagi sih malah sekarang. Kalau aku biasanya buat di rambutnya juga ya bunda, dan juga di belakang telinga juga nih. Nah, ini sela-sela kakinya juga aku ikut balurin minyaknya juga ya. Dan begitu juga dengan telapak tangannya, jadi semuanya sih, jadi kayak istilahnya dia mandi minyak. Ayo, mungkin bunda ada yang mau coba, silahkan dicoba ya bun. Ini gampang banget, nggak ribet dan cepat nurunin panas.